បាទសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទជួបគ្នាសារជាថ្មីវីដេអូថ្មីវីដេអូទី1ក្នុងឆ្នាំ2023ថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបង្រៀនអ្នកទាំងអស់គ្នាអំពីការ boot flash ដែលគេហៅថា multi boot ណាយើងអាចដាក់ OS បានច្រើននៅក្នុង USB ហ្នឹងការធ្វើបែបនេះវាចំណេញយើងបានចាំបាច់ឧទាហរណ៍ថាយើងមាន Windows 7 1 Windows 10 1ឬក៏ Windows 8ឬក៏ Ubuntu Linux ផ្សេងៗយើងប្រើ flash ច្រើនអញ្ចឹងណាតែក្នុងវីដេអូនេះខ្ញុំប្រើតែ software មួយដែលមានឈ្មោះថា WinToy នេះបាទយើងចូលទៅ download យើងវាយ Google ច្រមមកយើងវាយ WinToy យើងចូលគេហទំព័ររបស់វាក្នុងអា multi boot របស់ WinToy នេះគឺវា support បានច្រើនទាំង OS ទាំង Linux ទាំងអីចឹងណានេះយើងមើលជាក់ស្ដែងសម្បី Linux វា support ច្រើនមែនទែនតាំងពី Ubuntu Fedora Attribute Hindenburg អូច្រើនណាខ្ញុំរៀបរាប់អត់អស់អ្នកអរគ្នាមើលតើនៅលើនេះនេះឡើងហើយសម្រាប់ Windows វិញគឺ all version ដកតា Windows XP 1ឯងវា expire វាហួសសម័យហ្នឹងសម្រាប់ជ្រក OS ក៏ស្គាល់ដែរគេស្គាល់ដែរហើយរបៀបក្នុងការ download ស្រួលទេយើងគ្រាន់តែចុចកន្លែង tab download នេះមកបាទវានឹង load ចូលដល់កន្លែង binary កន្លែងយើង download អញ្ចឹងយើងមើលមកមាន ISO មាន zip យើងយក file zip យើងចុចលើ zip ហ្នឹងមកវានឹង load ចូលមកថែមមួយទៀតរួចយើងចុចក្រោយយើងយកជាប្រភេទ zip នេះ download នេះមកបាទចុចមករួចវាចេញមកតែនេះខ្ញុំ download ហើយហើយយើងរើសទីតាំងដាក់ទៅអានេះវាអត់ set up អីទេវាស្រួលទេវា file portable នេះខ្ញុំយកមកដាក់នៅក្នុងកន្លែងខ្ញុំ stock ខាច់នេះនេះ WinToy បាទយើងបើកមកយើងយក WinToy 2D នេះយើង run app មកបាន open ក៏បានវាស្រួលមែនតើនិយាយទៅវាចំណេញពេលខ្ញុំតែរកឃើញតែយើងអាច boot window បានច្រើនក្នុងពេលតែមួយហើយវា support តាម UEFI តាម legacy ទៀតហើយអត់ពិបាកក្នុងការធ្វើឲ្យបានទេតែខ្ញុំធ្វើឲ្យអ្នកគ្នាមើលបាទយើងបើកមកយើងចុច option soft boot partition type យើងយក MBR នឹងមកដើម្បីវា support តាម legacy និង UEFI បើយើងចុច GPT នេះវាដើរតែលើម៉ាស៊ីន EFI ណាតែយើងយក MBR នឹងមករួចរើសផ្លាស់មើលច្បាស់ប្រយ័ត្នចំអេតណលឬក៏យើងដកឲ្យសេវវាអាចបាត់បង់ឯកសារអញ្ចឹងបាទអញ្ចឹងយើង install មកបញ្ចេះមកបាទវាសួរយូរនេះណា format ដែលយើងបញ្ជាក់អំសាទៀតយើងរងចាំវាដំណើរការដល់ចប់ទៅអូខេពេលនេះវាប្រាប់ឲ្យ congratulations victory has successful អូខេហើយយើងមើលកន្លែងនេះផងបើសិនជាកន្លែងនេះមានន័យថាជាផ្លាស់របស់យើងបើសិនជាវា version ទាបជាងកន្លែង Victory in package នេះយើងគ្រាន់តែ update វាមកតែបើវា version ដូចគ្នាចេះអត់អីទេអូខេហើយអញ្ចឹងយើងបិទវាវិញមកហើយស្រួលណាឃើញធ្វើមិញយើងអត់នេះបន្ទាប់មកយើងគ្រាន់តែ copy file ISO ទាំងអស់នេះបាទម្ដងមួយក៏បានឬក៏ម្ដងទាំង3ក៏បានដែរ copy ទៅប៉ុណ្្នឹងទៅវានឹងដំណើរការចាប់ដើមធ្វើបូខ្លួនឯងយើងអត់ចាំបាច់ទៅសេកមិនសេកូដអីចឹងណានិយាយទៅ tool នេះគឺវាល្អមែនទែនហើយវា easy ចឹងទៅវា wizard ម្ដងមួយ copy ចូលហើយវាចំណេញពេលជាពិសេសសម្រាប់អ្នកដែលគាត់ចង់ធ្វើផ្លាស់ window ទុកចឹងណាជាពិសេសផ្សាយជូនទៅដល់បងជាង computer ពីច្រើនកុំឲ្យចំណាយផ្លាស់ច្រើនយើងធ្វើវិធីនេះទៅគឺវារហ័សមែនទែនមានតាផ្លាស់មួយយើងយកទំហំយ៉ាងធំទៅបាទ 64GB ឥឡូវផ្លាស់វាធូរថ្លៃដែរយើងគ្រាន់តែ copy ម្ដងមួយដាក់ចូលចឹងទៅរួចរាល់បាត់ហើយវាចំណេញពេលយើងមានផ្លាស់តែមួយយើងមាន file boot ច្រើនយើងពិបាកឲ្យ support ទាំង legacy និង EFI ទៀតអញ្ចឹងយើង copy Windows 7ចូល Windows 10ចូលរួចហើយយើងចាំចេញទៅម៉ាស៊ីនក្រៅ node test មើលតើវា support បានច្រើនប៉ុណ្ណាអូខេអ្នកទាំងអស់គ្នាយើង copy បានសម្រាប់ឲ្យ success ហើយបាទដាក់ចូលក្នុង flash យ៉ាងមកហើយខ្ញុំសូមបញ្ជាក់តិចມັນចាំបាច់ថាត្រូវប្រើ flash ធំប៉ុណ្ណាទេសំខាន់លើ OS របស់យើងឯងបើយើងដាក់ OS ឯងក្រោយយើងដាក់ច្រើនមកយើងទិញ64ទៅបើយើងដាក់តែ Windows 7ឬក៏ Windows 10តែប៉ុណ្្នឹងប្រើតែ RAM ប្រើតែ flash 8GB ទៅគឺអូខេហើយមិនចាំបាច់ដាក់ច្រើនទេដោយសារតែអានេះខ្ញុំមាន flash 64ហើយខ្ញុំអត់ធូលនឹងឃើញពេលខ្ញុំ search លើ internet អញ្ចឹងណាខ្ញុំឃើញ tool WinToy ហ្នឹងក៏វាល្អចុះខ្ញុំគិតថាឲ្យគ្រាន់តែបាច់ដាក់ Linux ចូលដែរដូចជា Ubuntu ឬក៏ Linux ផ្សេងៗដើម្បីយកមករំលឹកមានឡើងវិញអញ្ចឹងណាគឺវាចំណេញមែនទែនសំខាន់គឺវា multi boot ហើយវា wizard super ទៀតហើយវា support ទៅលើ BIOS legacy ឬអីហ្នឹងបានច្រើនកុសលទៅ
bạn mình trên cô xóm mới chọn tem lòng tỏ chấn gồm mọi cái phê dưới dùng copy chỗ là dừng hai ấy dừng tập lập tâm sinh khang khai và dừng và cho nhóm xong hai lần ổn tích bây để dừng thử bộ chúng mình đồng viên thôi hãy dừng scroll tha mày có còn ta copy tới vì ai support đào bàn chẳng á dừng cho mọi lại nhờ mà đẹp máu dừng tầm mơ lại partition bỏ vía bây dừng bắt cá plata nó cứ bị chạy partition mùi xâm lập thử phá lâu ấy bộ nó bạn đi vì đã ở Win thôi EFI mình đây ta compiler số so code tầng ốc cường được không đằng dừng còn để copy và lại SOOS na để dừng chọn cho mà thua bốn nữa nhưng còn là copy cho tới rồi dừng ở chập ra một là tới cứ đồng nào cài tới dừng cho mà mở phóng khi là dừng chọn đăng tha SO na khá là dừng chặt copy tới việc đó còn một tổ thà so về cái thứ được ở nhóm bài hai và tầm tới nhớ dừng mở phóng vì mình miền tạm một phép bảo vệ chứng cứ việc phép vậy miền tầng ok đi nói cho những dân mưu bởi trẻ tơ tay phía chớn mà giới chóng cứ ai ta bởi phép open source đi nói cứ score xong tại cao xâm bốn phía đó dân đo ta OS bỏ mẹ cho tớ mà xin tố bỏ mẹ ngành đăng kìm yên lại xong bỏ kế và cả vì lý nói xem xếng cứ ok cứ support chờ mẹ tên như thế và lý nói thông thông support OS đang dù bình tú lý nói kỳ lý xem OS nó cứ đa xong OS thì bảo Windows đa tầng OS đo ta Windows HP mỗi từ ok chẳng những là dân tập test lưu mà sân kháng kháng bọn nhầm châu mà bật chạy lại nâng xa tiền của lại nâng ọc đến ta còn là bật cả năng hay dân copy châu về đà chẳng á chẳng biết là dân thua bút năng hay dân ai dù OSC mà bà thưa tầm mà đón lực hỏi dân chọn đã bên đôi tới dân copy châu mà ok hay còn là độ plug cho mình thức bà này cứ easy vì ở trên này bây giờ nó bị ở bà tiền ok tỏ chứ dân tập trung nâng mà sân kháng kháng dân test lưu laptop được ở desktop mấy cái bán này đấy ok nè đọc nè chẳng dương mà đo dương test là laptop khoảng khá dương đọc USB dương cho máu hay dương bút mà nối thòm ra chứ nè để lại đọc pi từ đáy vì ở miền này một bản để đài đài bà để đọc pi mà dương rung chạm chẳng pi là dương thuê plan nâng tầm 4 Win thôi nó vui vẻ rồi if ai mùi chẳng nè ok nè cho tạm video nhóm bạn phép đi máu để xa ta bị nhóm thọt xa lấy nâng vì ở lựa cho bạn cho nhóm có voice over tờ bà mà tạm step ta nó cứ ok ấy dương enter bị enroll mình máu bà hay continue máu vì nâng cái định bút là dương muối nâng chụp chơi dài nâng cứ dương đọt bàn nâng EFI tăng legacy bộ đại dương thế nếp bắt Nga tụng sân laptop bài ốc trao bài ốc sử dụng mây dẫn nè ok chẳng dương đi stand xa tiết bút mà nối hay dương trở cho là dương đá tỏa máu về nâng chạy màu chẳng khế dương đạo mấy miền bấy miền active boot Windows thế nâng Windows Swan chẳng dương chấp đam tê tê lơ active boot mà tê lơ active boot mô ta với boot đà support xua lấy dẫn nè nhằm cách mà lên vai mình là sao là thọt camera tu sáng này vì bạn tìm kia về nhé ok chẳng những inter máu chẳng là lại bốn này là này dò cả đá bột win thu mua vé win bột win thu lắm như dò cả đá kia nó nằm bay về chập đam process compiler câu là bỏ win thôi nó cần đây chụp mùi là phải lại số bao nhiêu nó hay việc làm là cả và sau này dương cho trả lỡ hay năng là lỡ cái hay là không gây mấy nó cứ việc bút lại cả đám memory là nó về restart cho một cái nhảy về bàn chập tờ họ phải bụng nữa là sao tại dân thư ní thư option P miền tặng EFI miền tặng legacy chẳng là ok ấy về chỗ ấy chẳng vì support này mà sân board sử dụng chả gì mấy cái đa thằng họ nào ok này dân tài lượng attribute ok chụp chơi dương mở smooth mà đa đa thằng họ tỏ mà tiếp trong dân tài lượng Windows 10 giờ về chỗ sân trong dân restart hay dân mơ mà nổi khắc lại vô về score mà nổi nào chẳng thiết á ok miền này thế cứ support đó những bạn máu mà miền file cục software nó còn attribute miền đó chứ những chấp đam restart mà từ test từ Windows 10 ta về đào support đấy và restart đấy nhưng inter plus những từ đấy và những test từ Windows 10 do đại kê năng đại và win boot và năng win boot rồi dương rung trăm lột đi nhảy khủng mà rồi phía rồi tới cứ ok ấy rung trăm bên tích tới giờ tới cứ phở viên thôi nó cứ dưới trên này là nhóm phép chẳng cứ dương ai bảo viên nô bàn trởn vì ở sơ bộ bạ phở plus chẳng lại plus ra đó plus tầm mối dương đợi nhóm bạch chế dương bảo OS đó dương đã plus dương thông tới hay đã OS cho tới hay file để support nó support trởn là mình đã số ấy file DGDMG ấy nó có việc đa nè tại phía trên file OS phía trên cái BMOP sát ISO hoặc vậy thôi việc sửa không cao nhưng mà bột thiêu cho mọi năng tool bột plus xem xây đối với Rufus
Windows Plus bàn chơi ấy nữa tỏ chứ dùng tay lên Windows 10 cứ ok ấy là dùng rửa mod ấy để nó nhầm rửa cái tì hồ ấy làm bây chọn đăng thay bây cho đó lại bài được sẵn bây giờ error record bây giờ sẽ đây chẳng hết nè mà dùng chọn máu rồi chạm tích ồ mà đó thầm là ok trong việc bên bài 2 thì nên là ok sẵn lắm mà đó lại bài được sẵn mà sẵn cho việc bên bài 2 ấy cơ bên miền lột mình sẽ đấy cái dương ảnh lục bài sân trái và cả đại bản chẳng dương buồn Windows 10 cái dương chụp chạy đá chẳng dương restart dương châu tập tệ lưu Windows 7 mình bằng tay Windows 7 và tao nhóm cất bài chỉ ở đá thì tại sao tao viết chỉ bộ phê legacy mode bài dọa legacy chẳng dương trừ đồ bài dọa dương sân đồ bài dọa dương tới chia UEF tới chia legacy mình tại lại PEFI tới legacy mình chẳng á cảm ơn mà tao về tại vì tham nhau phải chẳng phải cho đã nữa ok chẳng về loading file 300% rồi ấy cho mình bị xây ba cứ ở đây bị xây này dương tay cho tất cả bài vô bỏ dương tài liệu vì EFI màu chỉ legacy màu ring ở trong ca tài liệu này laptop xây xây bài vô laptop tăng MacBook desktop bị xây nó được có brand này xây cứ bị đôi kia thì bị ở miền này xăm nhám ấy dương gọi cho bài vô máu tam F1 FP tam laptop này ở kia được desktop chẳng dương cho một bật secure board và cái hai soft board nó dương disable với máu hay dương từ lại nhờ board một nó dương vô lấy cái gì với máu board lesson nó dương đầu đã chia lấy cái gì với rồi add up sell easy trả chain máu dương cho một board nó cứ việc đa rồi phổ được xa ta Windows 7 Windows 7 Windows HP Windows A ấy nắng cho nó viên nó đa cho mùi năng lấy cái gì máu để vì toàn đa cho mùi năng EFI vậy ở trong việc toàn support đó. Bạn ở toàn support cứ và sven cứ ở support mong mỗi EFI về data legacy và ấy chuyện mỗi ai support mỗi EFI và chẳng nhân do viên bộ nâng tật đá rung trăm bị loading mà rồi bị rồi đấy rung trăm bị đi tới cứ việc bằng hai đo lại tem Windows sven này là phải boot Windows sven được hiện lượt chiến cứ cá prap prap viên thôi những cái việc trên chờ này nhóm prap chẳng cứ dùng bên prap tầm mỗi ai đã OS ban chờ nữa bị ắt khát pel miền tập prap mỗi nó nâng miền Windows OS sen sen đó hay việc support miền tặng ok view support tặng legacy tặng EFI tiệt ok chẳng loading file Windows 7 lớn lớn dương dương boot plus tầm mũi đó file bị lớn trên tập ban này cứ đăng tham về chụp chạy vậy đó cứ đăng tham về đào rồi phải rồi bạn chẳng có nông video này cứ miền tập ban này thế cứ nhắm trong bằng hai prapi đặc biệt nông ca thuê multi boot cứ ca đã ok ban sao được nông plus chẳng có mọi dương khác pe nông ca ca prapi flash ra che thành dây chọn một vào chúng complete cho subscribe đồng bài chia cảm năng cho đặc group nhưng mà phong hay dừng đồng biên video tập tỏ tiền video khối nhóm đồng trên video tiệt tô đồng ca cho tập download file Windows 10 ai biết sai phần đồng sản tập tiệm đồng set at error rồi chẳng á bạn chẳng ở Windows 7 này dừng khơi này cứ partition mỗi mỗi cứ dừng ai delete cho set up với mình bàn mà trong video trong cái cứ mình tập bài đăng tế có xong mà cô này ở khnía chụp khnía cho mỗi đồng video khỏi thay tiền.